Hindi ya mucemanio ucio aikari a gicigo giki mahinyiriirio gwikinyagia thibitari-ini nini cia thirikari iria ci matura-ini riria mekubatara motungata manini ithenya-ini ria guthie kuhatikanira thibitari-ini nene ya Nyahururu. Murugamiriri wa thibitari uyu Ndagitari Charles Waihenya augite kuri na moguni maingi riria murwaru egwikinya thibitari-ini icio nini kuona matibataraga kurihira motungata mamwe ta dawa ukiringithania na murwaru wikinyitie thibitari-ini nene. Ukiandikiwa ile dawa iwe ni Panadol au ni gani, utakuwa na advantage pale, hautalipa. Lakini ukija hapa kwetu, the level of this hospital requires you to cost share, so tutakuitisha pengine shilingi 10-20, lakini ukienda pale the same drug you would have gotten from that GK prison would perhaps be given free. Hindi ya mucemanio ucio aikari ni mahotete kuria ciuria na kuruta mawani mao iguru rigie uheani wa motungata ma urigiti thibitari-ini uyu wa muingi. Ithua andu a Udumaina tukihoya kana kwahoteka twakirwo nyumba ya ndagitari hau dispensary-ini itu, tondu andu marwara utuku ni mathinikaga muno kurehwo guku Nyahururu thibitari. Lakini najua kumekuwa na tatizo, wengi wamekuja, tumesemezana, wanasema ukienda pale upate daktari, lakini now we have engaged and I would request you people to go to that hospital. Vile mnaenda Losogwa, Maina na kwingine. So I'm a living testimony, thibitari ino ni njega na nie andu afi oko kwe andu hinamirie na ndira promote andu afi icio eka iri tuke hau kanini muno ni ndari ni kwa guthondeka ndari one kota kugucia na gucitio na no kuo guku ni kwega. Munini wa gavana John Mwaniki na akihinyiriria aikari a gicigo giki kwiyandikithia na ruhonge rwa NHIF niguo riria kwagia na ndwari thiini wa mucii kandi ya marihi ma urigiti ikahuthia murigo wa kurihira thibitari. Zile hospitali zetu ziko huko, umeambiwa ukienda hapa uone daktari akupatie referral, ukikuja hapa ndio kwa laini unapovieta straight. Ngirifotere Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Hao ni wale wanadila mambo ya madawa.